just the static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need when the music comes around. Pour le nouveau millénaire. Milli, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Milli, milli, milli. Bu ne jótel, á, bu ne jótel? Muzday suwdı qurqıldatıp ishe bergen shıǵarsań? Dári ishtiń ba? Yaq, ishpedim, nana. Ish, ay, ana dárińdi. Xosh, ishpeymen. Isheseń. Yaq, ishpeymen. Házir kórsetemen saǵan ishpey. Ishpeymen deydi ǵoy, isheseń házir. Mańlayımızǵa túni menen shókkish urǵanday bolıp shıǵasań ǵoy. Aynalayın, iship ala ǵoy, ma, kel. Usıdan keyin jótelin qoyıp ketedi, iship ala ǵoy. Qáne, qáne, qáne. Ish, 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 ma, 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 iship al, iship al, iship ala ǵoy. Aziz, Nurik, Mirbek, berman keliń! Quatre, trois, deux, un. Usta, usta, da, usta, usta, usta. Donne-moi tes bonnes résolutions pour le nouveau millénaire. Milli, milli. Yaq, ishpeymen. Fêter ce nouveau millénaire. Milli, milli. Endi berman kel, qáne kete, mama ketti. Pour les vieux, pour les vieux, pour les hommes, pour les hommes, pour les femmes, pour les femmes. Boldı, endi qayt jótelmeytin bolasań. Birew jóteldi ma? Atam ǵo, kettik, júr. Résolution pour le nouveau millénaire. 8-martta jigiti joq qızlar, ne qılıp atırsay? Ay, júr, jigitlerimiz benen aylanjaqpız, barasań ba? Barmayman. Adam ústinen yaman kúlesiz, ya, jigit joq ǵoy mende. Uyıqlayman men. Házirgi jigitlerge hayran qalasań ǵoy. 2004, 2005-lerdi tawıp ala beredi. Nesi bar deymen de solardıń. Bizler hám 98 bolsaq, a tak normalnıymız. Awa, barıń bárińiz, ketiń bári, jigitlerińiz benen aynalıp qaytıń. Sizlerge ulıwma podruga degen zat kerek emes, jigit kerek. Yaqshı, júrgen jerińizde bitta podrugam bar dep reklama qılıp júrińsheshi meni. Ey, házirgi jigitlerdiń kózi kór ma, ne bále, maǵan usaǵan qası qalıń bir moshnıy krassavicalardı tawıp almay ma deymen de. Maǵan jigit tap bolmay júrgeniniń sebebi kóp ósek aytqannan emes pe eken, ey? Yaǵo, odan emes shıǵar. Ya, sodan ba eken, ey? Túri bir túrli bolsa da, bir kewli kittay taza bir jigit bolsa da bola beretin edi ǵoy maǵan. Jigit joq ǵoy maǵan. Azanda hár kim hár túrli turadı, uyqısın qıymaydılar. Asat, tur, shay boldı, Asat. Asat, shay boldı, Asat. Asat, tura ǵoy, shay boldı, Asat. Tas bolıp uyıqlaydılar. Asat, shayǵa shaqırıp atır ǵoy. Asat, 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 hey, Asat, Asat, Asat. Qorqıp kettim ǵoy, haywan. Nervnıylar. Davay, Asat, podъём, tur, tur. Shayǵa shaqırıp otır, tur. Awıshtay bolıp turatınlar. Asat, shayǵa shaqırıp atır ǵoy, Asat. Shayǵa, shayǵa shaqırıp atır, mama. Tur, tur, shayǵa shaqırıp atır. Kim ol? Mama, mama. Ha? Shayǵa shaqırıp atır deymen, júr. Asat? Analarımız qonaqlardı qalay kútip aladı? Oybay, kele beriń, kele beriń, úyge, esigimiz ashıq ǵoy sizlerge. Awa, awa, yaqshı, keliń, keliń. Alardıń qonaq bolıwdan basqa talabı joq pa eken, adam nervına tiyip, ózleriniń úyi joq pa? Endi jáne jıynaw kerek úylerdi. Miyrigúl! Ana awıldaǵı páteńkilerdi jıynań, qonaq kiyatır úyge. Mamańız bolıp men jıynayman ba endi? Sizler hám bir. Mına tatpanıń ishinde maylıq bar edi ǵo. Usı úyde bir zat qoysań, joq bolıp kete beredi, áytewir. Házir qonaqlar kelgende jırbań-jırbań etip stoldıń ústine asıla bermeń. Qonaqlar hám kelmeytin waqıtta kelip adam nervına tiyip. Ay, urısa bermeń de, urısa bermeń de, adam nervına tiyip. Barıń bar, birewiń sútke barıp qaytıń bar. Házir qara shay ma, kók shay ma degende, qırsıp qara shay deydi ǵo bular hám. Keldi, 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 áne. Barıń bar, ana komnataǵa bárińiz. Oybay, otırıń, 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 biymálel. Sizlerdi kúte berip kózlerimiz tórt bolıp ketti ǵo. Oybay, saǵınıp kettim ǵo sizlerdi, ne. Ras, qonaq degendi qattı jaqsı kóremen ǵo. Mama, kampet alıp bershi, mama. Joq bol bar, jan, ne ayttım saǵan? Qalaysań? Sóytip jańa. Mamań menen Vetnamǵa barǵanda. Ay, bizler Vetnamǵa keldik, qalaysızlar? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Awa, bizler ne, krevetka jep atırmız, krevetka. Mama, ana plyajda shomılayıq ta adamlarǵa uqsap. Ya, qoysańa, jáne akula tislep alıp basıma bále bolıp otırarsań. Aman-esen úyge qaytayıq. Júr. Mama, shomılayıqshı, mama. Shıq, mıyaqqa, mıyaqqa shıqsa ayazlap qalarsań jáne. A, kún ıssı ǵo. Issı emes. Aw, analar shomılıp júr ǵo bári. Olar, ja, ne, kitayskiy deneler, olar krevetka jep ósken, tońbaydı. Jaqsılap túsir, yaqshı ma, meni házir aǵayinler degen gruppaǵa taslayman. Ishleri janıp ólsin báriniń. Házir balam menen men sim karta alıwǵa keldim. Ana qızlar bir uzınlaw zat kiyip júrse boladı ǵoy deymen da. Haw, mama, ne qılıp atırsız? Mınalardıń bárin úyge alıp ketip baratırman. Nókiste erteń maqtanıp júremiz ǵoy, Vetnamnan aldıq dep. Al, sóylep shıqpay ma eken? Hesh satam demeydi. Bir zat desin, mańlayın jaraman. Sonsha dollar tólep qoyıppız ǵoy. Al, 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 súlgilenem al. E, ana qızǵa úńileyip tursań ǵoy, á? Bir usı qızdı ábereyin ba? Vetnamskiy kelin boladı ǵoy úyde. Toń tań pań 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 dep júremiz ǵoy bárimiz. Krevetkini jep. Analarımızdıń sózleri yadıńızda ma? Mende. Oybay, er jetip qaptı ǵoy biziń bala degen. Janım deydi, mutyununu mutyunu, mutyununu mutyunu. Yaqshı, yaqshı, sóylese ber, sóylese ber. Mama, qoysa. Sóytip, Xatipash, keshe ana mektepte Turǵanbaydıń balasına sabaq ótip em. Oybay, maǵan qarap tur, ne óre deydi. E, ne óreseń, ne óre dedim. Sen maǵan mushtay ótip sóyleme dedim maǵan. Túrtip turıpsań adam nervına tiyip. Men maǵan ótip sóyleytin sen kimseń dedim. Sóytip ayttım men, nervim shıǵıp ketti al. Mama, búgin men mektepte shaxmatta úshinshi orındı aldım, diplom berdi. Úshinshi orın? Oybay, janım deydi, bar, kiyine ber, kiyine ber. Aypash qayda? Ha, alo, Aypash. Al, biziń bala degen Qaraqalpaqstan chempionı bolıp kelip tur. Jańa kubok ákep tur ǵoy úyge. Awa, gúresten ba, awa. Esik quwanıp atır, mashın berip jaq deydi. Mama, aylanıp qaytayınshı. Yaqshı, saat 9-ǵa deyin úyde bolmasa kóreseń. Yaqshı. Saat neshe boldı? 11. Men saǵan neshede kel dedim? 9-da. Assalawma aleykum, apa. Ne qıl dediń? Apa dediń be? Awa. Ne apa deyseń? 98 dep ne qartaydı dep oylaysań ba bizlerdi? Ele men jaspan, ele men devushkaman. Bir urayın mańlayıńa. Joq bol, kózime kórin. Joq bol. 98, 99-jigit-qızlar ne qılıp atırsay? Qızlar, súwretlerińizdi taslap jiberiń, sup-sulıw bolıp túsken. Turmısqa shıǵa almay atırsız ba degen gruppaǵa qosıp qoyıń. Qayaǵına edi? A, Gerpsotqa. Ha, jaqsı qız. Neshinshi jılsız? Neshinshi jılǵa uqsayman? Примерно bir 99 ba? 99? Ha. Bul she, 99 degen emes, bir adam kitte kewline qaray júrshi, qız balań ótirikke bir 2004, 2003 deseń, óleseń ba? Men basqa mashinada ketemen, joq bol. Qızlar, óz-ara igra ótkerip jibereyik, aqsha taslasıp. Men ózim baslap beremen, biziń úyden baslay qoyayıq, yaqshı. Aha, úlken qatın bolayın dedik pa, уже bizler hám igraǵa óttik ǵoy. 98, 99-dıń jigitleri sila, qalǵanlar terpila dep qoyasıń ǵoy, короче. E, uyat e, jigitler e, uyat e, mına 2005, 2006 mórtesheler úylenip atır, 98, 99 bolıp sizler júrsiz ǵoy, e. Ey, sózim joq e sizlerge. Jigitler, kettik muzey betke. Qız sındırıp qaytayıq deysiz ba? Yaǵaw, udar urıp qaytayıq. Eh, sharshap kettik ǵoy. Miyirbek, balam, ana musor tógip tastay ǵoy. Oybu, mama, jańa islep jatıp atır edim-aw. Tógip qayt, bar. Qoya ǵoyshı, mama. Oybay, kestirip jata qaladı eken, taw qoparǵan adam qusap. Ózi islegeniń tórt-bes jumıs. Bar, tógip qayt. Yaqshı, keyin tógemen. Ey, dawısıńdı kóterip sóyleme maǵan. Ey, sen hám bir ana papańdı shaqırıp házir nanıńdı shıǵarıp urdırıw kerek te, keyin jumıs isteyseń, á? Ey, házir kórsetemen saǵan, házir. Papası! Ay, ana mamań qaqsap atır saǵan. Tók degende tóksheyshi bar, qaqsata bermey adamdı. Aw, tókpeymen degen joqpan ǵoy, házir tógemen ǵoy, papa. Tógip qayt bar. Házir tógemen. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Portami via, che mi sento di morire. Mama! Ey, urma balanı! Urma! Men ne, bul balanı urıw ushın tuwıp qoyıp pa edim? Urasań onshama sen, tuwǵan men! Ey, bul balaǵa ásten aytsań hám túsinedi ǵo. Ey, jay ketpey aytshı onshama, remenińdi alıp juwırasań. Jan deydi. Isteydi ǵo bul bala. Ey, óziń emes pe ana urıp jiber degen jańa. Endi urma dep atırsań maǵan. Ay, jay gáp pe aytsań túsinedi ǵo bala. Janım, musor tógip qayt dep ásten aytshı. Onshama dey bereseń. Janım, musor tógip qaytshı bar. Qoyshı, mama, jaqpay tur-aw. Remeniń ber maǵan. Remeniń ber. Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella. Assalawma aleykum, mınalar qansha? Klientlerdiń de túri-túri bar. Hámme jerge bir sózdi qollanatuǵın klient. Brat, mınaw neshe som? Assalawma aleykum. 99 mıń ǵoy. 99 mıń? Ha, 30 mıńǵa bermeyseń ba? Yaǵaw, qatırdıń ǵoy sen-aw. Tuwrı kelmeydi ǵoy sen, qoysa aǵa, haqtaǵını ayt. Aw, inim, bizler bilemiz, bunday zattı satqan adambız, bizler hám sawdań adamımız. Bilemen sen neshe som payda kóretinińdi. Yaǵaw, aǵa, onı tuwrı kelmeydi báribir-aw. Haw, oybu, bizler hám sawdanıń adamı. Qoysa, Nettay aǵa. Bilemen ǵoy qay jerde isleytinin. Vulkanizaciyada isleysen ǵoy, joldıń arı jaǵında. Kórdiń ba? Aha. Yaqshı, mashinıń buzılsa aylan. Yaqshı. Sóytip aytsa beretin edi da sawǵa. Ya, ya. Yaqshı. Yaqshı. Xitrıy klientler. Defaktoń zatlarınıń materialı jaqsı deytin edi, rastan jaqsı eken ǵoy, ya? Brat, mınalar qansha? 149 mıńnan ǵoy. 110-ǵa bereseń ba? A, o cenadan ózlerimizge kelmeydi ǵoy, brat. Ana magazinde arzanlaw kórip edim, sol jaqtan ala qoyayın onda deymen. Toqta, toqta, brat, ala ǵoy, ala ǵoy, deydi házir. Kóremiz. Ana magazinde 100 mıńnan kórip em, sol jaqtan ala qoyayın onda. Aha, yaqshı. Basqa magazinlerde сразу aytatın edi ǵoy, ala ǵoy, brat, dep. Mınaw nege aytpay atır? Házir aytıp qalatın shıǵar. Ketip baratpan ǵoy men, ne qılsa. Yaqshı, aǵa, kelip turıń al onda. Bir 49 mıńǵa al, al dep qoymay atsań ǵoy. Ala qoyayın, yaqshı. Просто de-faktonıń kiyimleri basqasha da, sol ǵoy. Sonday da klientlerimiz bar. Ay, mına de-fakto degen jap-jaqın eken ǵoy, Kalinniń boyında, burınǵı Useldiń qasında eken ǵoy. Qáne, ishinde kiyimlerdi kireyik, júr. Awzıńa samash qolıń, awzıńa samash. Házir ishke kirgennen keyin abıroy tógip júrme, ananı áper, mınanı áper dep, yaqshı ma? Júr, qánekey. Apa, júrshi kúnniń ıssısında. Berman júr, mashina basıp ketedi. Oybo, albırap. Júrshi, aldı, júr. Mınanı kór. Ay, bala, mınanıń razmeri bar ma biziń balaǵa? Assalawma áleykum, bar ǵoy, apa. Keliń al. Bershi, mına bala kiyip kórsin, qáne. Ne, bala? Jaǵańdı durıslap sal, jaǵańdı. Ay, bala, mınaw neshe som boladı? Ol dvoyka ǵoy, apa, astı menen ústi. 209 mıńǵa boladı. A, mına materiallar jaqsı eken da. Awa, awa. De-fakto ashıldı degenge búgin júgirip kele berdik, balam, dedi. Al, bir skidka-piskidka neriń joq pa? Qoysa, Netbay aǵa, ne ushın oramal taǵıp? Taǵıp qoydıń, a. Ay, balamdı ertip ákelip edim ǵoy, arzanlaw bere ma dep. Yaqshı salıptı. Qarekeńniń ırımları. Ey, bala, ayaǵıń kóterme óytip. Bolmaydı óytip jatıwǵa. Ey, tańlayıń qaqpa, bala. E, nege? Bolmaydı. Gúldeme. Bolmaydı, olam. Shorpıldappa. E? Bolmaydı. Pıshaqtı alıp júr, qáne, kesip jibereyik. Jerge qoy, jerge. E, ma, alamın. Qoysa jerge, qoldan qolǵa beriwge bolmaydı. Tamam, tamam, nege boladı ózi? Óytip oynama. Ey, tikeytpe anası seni. Ey, bala, óytip kerilme, bolmaydı. Aw, belińe tayanba deymen. Aw, esineydi ǵoy, esineme deymen saǵan. Qoya qoyshı qoldı. Anaw dese, mınaw da bolmaydı, bolmaydı, nege boladı ózi? Anaw, mınaw, adamlar arasında ulıwma. Ketemen men. Ey, ey, bosaǵaǵa baspa ayaǵıńdı deymen saǵan.